Бүгүн мин эһиэхэ дьиэбин хайдах хомуйарбын кэпсиэм. Биһиги бииргэ төрөөппүт төрдүөбүт. Бу мин убайым Эрчим, бу мин икки балтыларым. Үс саастаах Ньургуйаана, икки саастаах Нарыйаана. Кинилэр күнү быһа дьиэбитин ыһан тахсаллар. Оонньуурдары, таҥаһы, кумааҕыны уонна бытархай маллары ыһан кэбиһэллэр. Инник дьиэбитин кунай ыһан тахсаллар. Мин ийэбэр дьиэни хомуйарга көмөлөһөбүн, хомуйарга сөбүлүүбүн. Балтыларым улааттахтарыгар кинилэри эмиэ хомуйарга үөрэтиэм. Аан бастаан мин муостаттан сээкэйдэри хомуйабын уонна миэстэлэригэр уурабын. Онтон буллаҕына ыскааптары, полкалары уонна остуолбун сааһылыыбын. Онтон пылесостооччум. Ол кэнниттэн быылы сотооччум, телевизор экранын уонна сиэркилэни. Бу мин тирээккэлэрим. Бу буллаҕына быыл соторум, бу буллаҕына сиэркилэ соторум. Кинилэри инчэтэн баран дуу кураанахтык туттуохха сөп. Сиэркилэ син кирдээх буоллаҕына бу быылалаах уунан ыстарабын. Дьэ быыл сатан баран ийэм бэйэтэ муостаны сууйар. Эһиги эмиэ инник көмөлөһүҥ.